Okay, a si ahcun Thantlang kong he pehtlai in khan kan van lut hna la. Thantlang khua chungah tuchun sac ralhrang thazaang rak i chap ṭhan. Sac ralhrang thazaang rak i chapmi kha a tlawm bik pakul hrawng an si. Vanlawng ah ra chia hna i pakul hrawng sac ralhrang thazaang tuchun ah van i chap ṭhan i kaphnih karlak kahdohnak ngaingai cu a um lo. Nain sac ralhrang thazaang tu kha rak i chap timi kha mipi sinah kan chim kho ka than khomi siseh law 20 hrawng cu rak i chap ko Thantlang khua chungah. Online chungah cheukhat nih an ṭialmi kha hmaan ko. Zei ruang dah online chung na ṭial ve lo, page ah na ṭial ve lo nang ka ti men lai. Kha cu live ah zan ah ka chim te la ka ti i mah caah khan ka ṭial lomi si. Thantlang ah sac ralhrang thazaang van i chapmi nih zeidah Menghlan in timmi a ngeih timi cu ka thei lo. Thazaang sac ralhrang thazaang rak i chap timi lawng kha kan leh khomi hna si i cun vanlawng kha Thantlang khua chungah voi thum hrawng ai hel i a kir ṭhan. Bawm belte cu a thla lo timi kha thawngpang kan theih. Atu chim ka van duhmi cu cheukhat nih zei ruangah dah Thantlang nan kah lo ee timi pawl tete kha biahalnak tete ah tampi. Thantlang zei ruangah dah an kah lo ti ahcun keimah nih ka thei lo. Asinain Thantlang khi atu ah kaa her maw ti ahcun a hernak ka thei lo khi cu. Thantlang khi nan thei bantuk i drone ṭhaṭha, rocket ti pawl maw, inn ti pawl bolak choilak kanak kan ngei hlan lo chung cu Thantlang cu tong lo ding number one. Number two, Hakha kal hlan chung cu Thantlang cu tong lo ah ṭha tiin ka ruah. Zei ruangah dah ti ahcun Thantlang cu tanglei he cunglei he sac ralhrang thazaang aa chap kho peng. A ruang cu Thantlang Hakha lei i sac ralhrang thazaang a cak i miapi runtlang an chiah. Miapi runtlang an chiahmi nih Thantlang duhtawk in a kah. Kan ralkap hna tutiang Thantlang an thi ciamnak khi zeidang si lo cu Zack fighter le miapi duas ko cu kahdohnak ah nunnak a liammi an tlawm te. Cunglei ruah lo pi miapi nih zeiti ah dah kah la timi kan thei lo. Zack fighter hna khi cu Chinram chung Laitlang ah rak kai la kan ti ahcun zei ka ti lai tiding information theih khawh a si. Khoika zawn dah vanlawng rak i thawh, khoika tiang dah phan cang, khoika lei dah kal timi khi zei ka ti lai theih khawh a si. Nain mipi cu zeitik ah dah kal aa tim kan theih lo caah Thantlang kan ralkap hna tam tuk an hliamnak si i Hakha kal hlan lo chung cu Thantlang cu kah lo ah a ṭha timi kha keimah le ka hmuh ning si. Atu hmanh ah nan hne rih lo maw? Hrete. Zahau pa tu tiang a man nan hne nanmah nih zeidah nan taimi um ve CB nih nek nek phun ka bia chim hlah. Nanmah CB lawng zeidah nan lakmi um sakhan? Falam peng cu chim hlah, Falam hauka hmanh nan la kho lo nanmah lawng nih. CC nek phun ka bia rak ka chimter hlah. Atu ah CB nih kanmah lawng kan lak nan timi pakhat te van chim hmanh u. Nanmah lawng sakhan nan lakmi pakhat kan chim piak kan chim hna lo maw keimah nih. Chim ahcun nan ning zak lai caah khan. Tiu ri an ra lak lio i Zokhua thar ra lak lio i CC nih kan kir pa mah khi cu bom drone ve kha zong ka thlak le an zam dih te ko lan ti nak hmunpi kha dawh nan vai cu le nan lak mi si ko cu mah lio ka brotherhood timi um lo CNDF lo nan dir ka si. A dang vialte atu ah Falam zong taktak ko ahcun ka bia ka van pe ka van lan ta mu a bia comment te kha Falam khi taktak ko ahcun phu 20 leng nih nan lak mi si. CB cu phu ruk lawng nan si AA tel chin phu sarih. A dang cu Koro nih hriamtlai phu nih an bawm hna PDF. Nanmah nih lakmi bantukin Falam na kan lak ti phun in bia nan na chimter i CC cu nek phun in nan hei umter. Nanmah nih zei Falam dah nan lak? Nanmah CB le A lawng nan kap in nan kap kho ti lo i thlang le Kawlrawn ah um in nan unau BP ralkap nan au hna i bom nan hal hna i pei an na bom hna hnu lawng ah Falam cu nan lak ko cu. Ka ka ṭhut hmun in Falam zeiti dah nan lak timi ka thei dih dakaw. Cawngia na hmang hlah u. Nanmah lawng va lakmi hna siseh le siseh le cu phundang si. Mah lawng lak lomi CC nih cu a lakmi cu mah CC nih a lak. Chin mipi chaw le va in Chin mipi thazaang le kan ralkap hna thazaang le fimnak in CC nih cu sakhan pawl a lak. Nanmah nih zei sakhan dah nanmah tein nan lakmi um? A au ngam ding le chim ngam ding zong nan si lo. A thlingza ding nan si. Atu Falam laknak ah khi hriamnam vialte khi atu ah CB eh, CB pawl nih hriamnam a kan pe lo ti Kawlrawn le buainak a chuak cang khi. Nan hriamnam vialte zong kha nan pek hna hau kha. Nan mah ta bantuk cun nan ken le nan mah lakmi bantuk cu hman cun nan thlak pi le online kip ah cun nan heiter. Nan ning hna lo in. Nan hawl ah cu ka hol la ka ti kha nan dai cu ka dai la ka ti cang kha CB lei. Nan hawl a tam tuk le phi lengmang nan hau. A ruang cu tikhan nan hawl tam i nan chim nan chim kho tuk fun i nan hawl kho tuk fun caah mipi nan hleng kho tuk hna. The Chinland Information kum chung cu Chin mipi nan hleng kho ti hna lo. Cun CB bia te pawl a zummi cu anmah bantuk nan si ti kha a fiang. Mah nih lak mi siseh cu kanmah nih kan lak ti awk si. Mah nih lak ṭung lo i midang lak ciami hna a lak phun i bia van i chimter ve hoi. Nan pu Salai Peter Thang khi va hal hmanh u. Falam khi kanmah nih kan lak mi si maw va ti hmanh u. A sian ti ngam hna lo. A ruang cu amah lak mi si lo cu. Kawlrawn lei i PDF pawl le mipi hriamtlai phu nih an rak i bawm hna le an kapi hna le ve phu phu 20 leng nih an lak mi si khi. Okay, a bia kha ka van lat ta lat pa hna lo cu a lem hna lai ni lei he. E Thantlang cu kong kha ka van pe lai i Thantlang kha ka chim cang bantuk i SAC ralhrang thazaang kha 20 20 20 hrawng rak i chap i bom cu a thla lo i tikhan SAC ralhrang pa chia hna a chia a chia khawh dih dih hna in zei ka ti la a kir ṭhan Kawlram lei ah. Le chim ka van duhmi cu Thantlang hi lawlaw se nan ka lo bai nge tim tete bia tam. Thantlang ka awk a ṭha lo. Va kap hna sile kan ralkap lawng khan thi si sawh lai. Cun Thantlang khi va la hna hmanh selaw atu Falam zawn lak cang ko cu Hakha lak hlan cun cu Falam zong a him hlei lo. Thantlang zong a him hlei lo. A him hlei la lo an lak zong ah. Mipi kan kir ngam hlei la lo kan ralkap hna ka te khan va um sawsawh lai. Atu um atu bantuk khi ra do lo khin te khin an um sawh ko lai. Ka chim duhmi cu ra do lo kai ti tiah phun lo thlang la ka bia chim duhnak kha. Lai Hakha an kal hlan lo cu Thantlang zong ka a herh tiah ka ruat lo i. Cun Hakha an kal hlan an kal hlan lo cu Thantlang le Hakha karlak zong ke cu operation kalpi a herh ah ka ruat ti lo. Hakha an ka tikah khan Thantlang he Hakha le Thantlang karlak he Hakha he khan phu thum hrawng i ṭhen hna sehla kap hna sehla a ṭha. Cu Hakha ka kong he pehtlai zong in tlawmpal van chim chih ka duhmi cu lungrual te Hakha zong ka si lo ahcun ka tai hlei la lo. Kan tai zong ka mul a phau lai. CNFA a lungtlin hau. CDF dangdang lungtlin hau. CDF Thantlang zong lung a CDF Hakha lung a lungtlin a nga lo. Hakha khi khuapi pakhat a si. Kale kale lei in Hakha khi va kap bak hna seh. Kale lei in siseh Kangkaw lei in siseh ralkap thazaang rak i chap seh law tang lei in security kan la kho la maw defense kan tuah kho la maw number one. An kan kap lo ko ka san lo nain keimah ka hmu ning ka van chim ta la Thantlang ko ka chim pa. Number two, Hakha khuakam vialte le Thantlang peng le Hakha peng vialte ah khin Chinland Council ralkap nih defense an tuah kho la maw? Khuate ah sac ralhrang an lu lo nak ding ah Hakha ka tikah an zam kho lo nak ding ah defense an tuah kho la maw? Hakha ka khi ka sawsawh si lo. A kaptu nih a chung an kap lai i a lenglei in Hakha peng vialte khi mipi umnak ah sac ralhrang an lu kho lo nak ding ah le Hakha peng ah sac ralhrang an kal kho lo nak ding ah kul dih a hau Hakha khuapi khi. Khuate vialte khi mipi ralkap nih kul dih a hau. Cu lawng si lo Kale lei in sac ralhrang thazaang rak i chap sual lai tiah phi dih a hau. CB Falam ah an um ko cu teh nan ti men lai. CB nih caan khamnak ding pakhat hmanh um lo. An lu khawhnak ding tu ah khin lam an on piak hna la. Ka khi mipi nih kan theih hau. Hakha ka ka ko lo ka lo kong ka sa lo ka chim duhmi cu defense kan tuah kho la maw timi khi a biapi mi si atu lio kan dirhmun ah. CNA nih ralkap thazaang zatawk a ngei maw Hakha ka khawhnak ding ah? Hriamnam ṭha te a ngei maw? CDF Hakha nih te a ngei maw ralkap thazaang? CDF Thantlang te a ngei maw? Lautu, Hualngoram, a dangdang Chinland Council chungah aa telmi dihlak khi Hakha khuapi kulnak ding ah le Kale lei vialte lam vialte phi khawhnak ding ah defense kan ngei maw? Meithal kuan a zatawk kan ngei maw? Hriamnam a zatawk kan ngei maw? Ṭha te kan tuak a hau. Thantlang le Hakha karlak sac ralhrang hmanh atu kan phi kho lo cu phun ra thlang lo. CC ralkap kan mawhchiat hna si lo aw. CC ralkap kan mawhchiat lo. Hakha ka kong kha online chua van leng tuk caah khan. Atu Hakha le Thantlang karlak hmanh i Thantlang lei ah sac a ra pengmi an ra peng hi maw voi thum an lak cang. Hakha le Thantlang karlak khi voi thum an lak cang. Double bak in triple double bak in voi thum Hakha le Thantlang karlak an lak cang. Zei ruangah dah tu khi Hakha le Thantlang karlak tu sac ralhrang khat ṭhan ko cu. Hmunhma lak ṭhan dih. Zei ruangah? Hakha khuataw kan phi kho lo. Hakha le Thantlang karlak khuataw hmanh kan phi kho lo i Kale lei in Hakha bantuk in Kale lei ralkap thazaang rak i chap seh law ṭhing he zei he rak kai seh law kan drone Hakha kahnak ah drone hman hau chih lai. Kale le Kale le Kankaw Kale le Hakha karlak lam vialte drone hau, meithal kuan hau, ralkap thazaang hau. Kha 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 kan chai la maw ti kha a hau. Tha tha Hakha khua chung va ka sisel cu ka cu an lak ko lai sisi ralkap nih. Nain atu ka thinphanmi pakhat te belte cu Hakha le Thantlang karlak khi Kale le Hakha karlak khi defense kan lak kho la maw kan tuah kho la maw timi khi a biapi. Hakha kan kaa ṭung in kan kaa ṭung i Kale le Kale le Hakha karlak sac ralhrang tanglei in van ra hna sual hna seh. Cunglei in Zack fighter nih lam a sialpiak hna la cu Thantlang le Hakha karlak khi bantuk khan Hakha le Thantlang karlak Thantlang Hakha in sac ralhrang Thantlang le Hakha karlak an um khawh ṭhannak dingah cunglei in Zack fighter he miapi he drone he zei he sac ralhrang nih lam a sialpiak hna tikah kan ralkap hna ke cu ka zawn ah kha ral ka do lo a dik. Kan ralkap hna ai do a domi nih an ka chim tikah zeitindah an ti? Zeitindah mah khi an phau khawh pe hna tin ka hal hna. Ka hal hna tikah Hakha le Thantlang karlak operation kalpi mi hna nih zeitindah an ka chim ti ahcun kan ka hna kan ka hna bang Zack fighter wave tour mipi ceilak a van ra i kan um an um lai tinak vialte kha sac ralhrang an an zulnak ding lam pong vialte kha CC ralkap an umnak an ti an um lai an tinak vialte kha bom bak khi ruapi sur an surter an thlak a vor lo ah thlaici kan vor bantuk i a vor bak an vor i kan ni thingkung tang ti pa kan thup kan thup karlak ah sac ralhrang pawl cu an ra len thluahmah. Annih cu hnangam te an kal. Vanlawng tu nih a ven hna i lam a sialpiak hna ti kha si. Ka zawn chim ka van duhmi cu Hakha ka ka la ka san lo i ka chim duhmi si loin atu lio mipi a kan buaiter ngaimi thil pakhat cu Hakha ka khong si caah khan mah ka chim ruangah hin ka la ka la kong ah ka san lo nain ka chim tu ka tlai piang lo. Ka chim cang Hakha khi va kam hna selaw Hakha le Thantlang kan lak hmanh defense kan tuah kho lo ahcun Kale le rak kaimi sac ralhrang khi defense kan tuah kho hna la maw ti khi ka bia halnak si mipi sinah. Kale i a rak kaimi sac ralhrang khi defense kan tuah kho la maw? Kan kham kho la maw? Atu ah Kale khua chung Kale Tamu Kale Kangaw kan la kho lo tutiang. Kale Kabaw ah sac ralhrang sakhan pahnih a tang. Kale Tamu KIA le KNA le PDF nih an doh. An cal ti lo tu khi CC an hak ko. Li ka chim lo. An cal ti lo. Kale khua chung tu ah kan tei lo. Kale buk ka kan tei lo. Kale cu Chinram chungah center pi si. Sac ralhrang an chahnak le sac ralhrang umnak bak si. Kale khua chungah ummi sac ralhrang zakhat ah 40 hmanh tu kan, kan tong kho rih hna lo cu. 40 hmanh kan tong kho hlan i Hakha khi va kap sual si lo. Kale le sac ralhrang pawl khi ṭhing he motor he Zack fighter he cunglei in cunglei lam van sial piak hna seh law van tuah piak hna seh law Hakha khua chungah khin sac ralhrang an rak kai kho la lo kan ti lo ah Kale le Kangkaw Kale le Hakha karlak defense tuah khawhnak ding le kham khawhnak ding khin Chinland Council nih hriamnam a zatawk kan ngei maw? Ralkap zatawk kan ngei maw? Atu lio Hakha kar ong si lo he Kale Kabo operation an kalpi he CC min in ZRA security tuan peng hau he cun Hakha khi va kap sual hna selaw AA pawl nih khin CC ralkap dihlak zakhat ah 40 ti ko seh 50 Kale le Hakha ka ding rak kai dih hna seh. Paletwa Mindat Kanpetlet Mara ram vialte khi AA nih nam sual hna sehlaw thil khi kau pin kan ruah hau. Khuapi pakhat kaa tim cu. A ruang cu kannih cu ral pakhat lawng kan ngei lo Hakha kahnak ding ah. Meo hlan um, ZRA um, AA le CB an um rih. CB hruaitu pawl nih zeiruang dah online chung in Chinland Council nih Hakha nan kap lo tiin fornak a um. Hakha ka kon CB tukum chungah na thawng 2025 chungah CB kan to chua cu. Zeiruang dah CC, CB nih CC Hakha kap bung tiah a kan fial. A chungah zei thil dah um timi hi mipi zong nih kan tuak chia hau. Kale lei in sac ralhrang rak kai hna seh. Thlanglei Playwa nih thawk si law Playwa nih chaklei tiang Laitlang lei tiang hi AA nih hmunhma ra la ve hna seh law zeitindah kan um lai kan tuak a hau. Ral pakhat lawng kan ngei lo. Ral pakhat lawng kan ngei lo. Kan ral a tam tuk Chinland Council cu. Cozah pakhat pi a si tikah Chinram ah a ṭhawng cemmi hriamnam hriamtlai phu an si i Chinram chungah cozah a dirmi a si ve tikah atu lio ah hin meuhlan kan tai hlan ah hin Chinram ah hriamtlai phu ai ti vemi pengtlang hriamtlai phu hna nih Chinland Council an a ruah khawhnak ding ahcun an nunnak thap zong a puai lo tiin a cawlcangmi an tam tuk. An vel hlei, an thluak kan tlai kho lo, kan tlai kho lo. Annih cu zeitindah Chinland Council pi a rawk kho lai timi hi an bawm i si cu. Khakha kan theih hau. Hakha kah pheng kah ka kong he pehtlai a pheng ah zeidah um Me Aung Hlan ralkap Kale lei in rak kai hna seh timi bik pakhat. Pahnihnak point point thum hrawng ka van chim la maw? Point li hrawng. Pakhatnak Kale in Hakha lei ah khin sac ralhrang ṭheng bak in rak kai hna seh law kan phi kho hna la maw? Pakhatnak. Pahnihnak Hakha peng vialte khi security kan la kho la maw? Sac ralhrang Hakha khuachung ah a zammi vialte khuate ah an luh lonak dingah mipi hna an hnaw lonak dingah le mipi inn le lo an hrawhnak lonak dingah le an khangh lonak dingah le mipi an tlai lonak dingah Thantlang peng Hakha peng vialte khi security kan lak kho la maw timi kha pahnihnak si. Pathumnak. ZRA le AA nih khin rak kan nam sual hna selaw Hakha kan ka chungah Zeidah kan ton lai? Hman kan thei lo. Khakha si. Hakha ka chungah khin CB le nih AA nih hmunhma dang ra la hna seh timi khi dawh an i timmi kawl cu si cu. Hakha kap kap lo kong ka chimmi si lo ka san lo. Ka rian zong si lo nain va kap sual si lo zei thil dah cang kho timi khi ka chim duhmi si. Keimah na mifim tampi zong nan um ko, nan hngal ko nain mah kong he pehtlai online chungah online chungah Vaurawng ah siseh CDF Hakha fundraising kawlnak siseh cun hmun dang ka dang ah private interview ah siseh Hakha ka kong kha tu le online ah a linsa tuk ti ke cu ka hol sai bal lo ka ngai ko ka zoh ko media cheu ka zong nan tial ko nain khua ka zu ka tuak ka tuak tikah Hakha le Thantlang karlak i sac ralhrang hmanh kan phi kho lomi Kale lei in sac ralhrang thazaang 500 le 1000 karlak rak kai sual hna sehlaw Hakha lei ah thazaang rak i chap sual sehlaw Hakha khuachung sac ralhrang a thong ra lut ṭhan sual hna sehlaw kan phi kho lai maw kan kham kho lai maw kan mul a phau sual hna maw timi kha ka chim duhmi si. Cu lawng si lo. Thantlang ah tu sac ralhrang thazaang tuchun ah van chap ṭhan cang cu mu. An dihlak i Thantlang khua chung sac ralhrang thazaang ummi khi 170 hrawng an si cang ka theih. Cu hlan ah kha 110 ah karlak an um i tuchun ah 20 hrawng thazaang ra chap ṭhan hna sac ralhrang nih. Total ah cu 170 hrawng an si cang. Mah 170 nih khan Hakha lei khi Hakha le Thantlang karlak khi cho in rak kan nam hna seh law. Ti. Hakha Thantlang lei khin Hakha lei khin cho in sac ralhrang nih CC ralkap Hakha domi a kapmi khi rak kan nam hna seh law. Pakhatnak. ZRA nih Tongzang lei khi rak kan nam hna seh law. ZRA nih khi Tongzang khi van la hna seh law. Me Aung Hlan ralkap khi 1 2 3 a ra cawl lai. A fiang. Cun Matupi le thlanglei Chinram in AA le CB nih rak kan nam hna selaw a kan kul cang cu. SAC ralhrang nih Kalay le a kan kul lai. Kan tuah khomi cu hnulei he hmailei he ka kan hau cang. Hnulei he hmailei he ka kho dingmi a beh kan i beh up kho la maw? Kan ralkap thazaang zeizah dah si? Thantlang CDF nih khi Hakha kan ah khi Thantlang CDF nih khin an ralkap dihlak an thla lai nan zum maw? Hualngo ram nih Hakha kan ah a ralkap dihlak thla lai nan zum maw? CNA nih Hakha kan ah a ralkap dihlak thla lai nan zum maw? Lautu, Zophei, Mara, a dangdang nih Hakha kan ah khi a ralkap dihlak khi a thla lai nan zum maw? A ralkap dihlak khi va thla sehlaw an umnak hmunhma vialte khin AA a um. Zalare an um, CB an um. An lak kho cu al ti. Le chim ka van duhmi cu Hakha khi va kap sual selaw tua khi Hakha kal kal kong ka san lo kan ti cang nak maw? Hakha kal kal ong ka san lo Hakha khi va kap sual selaw kan hnu he kan hmai he rak kan tong sual hna selaw Chinland Council pi hi a tlak khomi si fawi te. Chinland Council pi a tla khomi si. Thil a tla cangmi cu rem a har tuk. A tla cangmi, voikhat a rawk cangmi thil cu a rem har tuk. Thantlang zong khi na hmuh ko khi a hrul in kan hrulter le SAC ralhrang an duh caan ah khi thazaang rak i chap khi. An duh caan ah ra lak ṭhan hna. An duh caan ah a dang ra thlen hna thar. Hakha si ve sualam ti khi ka phang pa rua si maw? I zei si poah ah Hakha ka kong he pehtlai in ka chim ruangah khan keimah cu ka sanmi si lo ka rian zong si lo i ralram kong he pehtlai in a chim dingmi zong ka si lo. Nain Hakha khi va kap sual si law Hakha mipi Hakha operation a kalpimi CC ralkap hin kan mual a phau sual hna maw? Kannih cu hmailei lawng si loin kan hmailei he kan hnulei he kan sir he ral a ngeimi kan si. Dotu tampi kan ngei i raltu tampi kan ngei timi kha chim kan van duhmi a si. Khakha a fiang ngai ko tin ka ruah sau van chim ti lo i. E Hakha ma ka chim ruang khan Hakha CDM nan si ah Hakha CDF Sporting Committee nan si ah CNA nan si ah CDF nan si ah rak ka mawhchiat hlah u. Keimah ka hmu ni te khi ka van chim ve mi si. Ahohmah nih cun an ka hal lo. Nain ka Chinram ka dawt, ka ralkap hna kan dawt hna i ka council pi ka dawt caah ka council pi hi Hakha ka ruang hi a tla sual lai maw? A mualpho sual lai maw? Chinland Council pin Chinram ah rawk selaw Rakhan AA sal ah si lo le Min Aung Hlaing le ZRA sal ah kuttang ah um ṭhan dingmi kan si. Cucaah thil hi a hnu hmai a sir zoh ta dih hnu i voikhat lungthonak men in thil kalpi si loin kan tuah dingmi thil hi mah thil hi ka tuah tikah kan hnulei in ka hmailei in a ka dotu le dawnkhangtu an um sual hna maw timi kha zoh ta hna usih law thil hin kalpi a ṭha lo maw timi kha keimah le kam in chim ka van duh vemi a si. Na shi na rian salom na chim i bang ya tim tete zong nan um ko men lai. Nain ka hmu ning kha si. ZRA ral kan ngei CB le A ke CB zong kha ta ka an ka an cha unau ai bang yan ti no. AA hmang in Chinland Council thluk a timi AA hmang in CB nih Chinram uk ai tim timi cu Reverend Ngun Hlei Thang CB i a lobby CNDF a dirtu founder nih amah nih online ah official te mipi sinah chim cang ko kha Palewa hmang in Chinram kan sersiam lai. Palewa hmang in Chinram kan rumter lai. Palewa hmang in Chinram kan uk lai. AA he rian ṭuan ṭi in timi kha anmah lila nih official te mipi sin an chimmi kha tuzan ah ka langhter mi si. CB nih CB he Hakha ka kap u timi bia tete hna cu zum ding an si lo, zum ding an si lo. CB nih na timi cu Chinland Council ralkap zeitin dah an rawk kho lai? Hakha ka kong ah tu ah a duh le duh lomi tete an um ralkap chung zong ah ka theih ko. A holmi le a holmi le a hol lomi te zong an um. Zeitindah CB le A nih khin Chinland Council ralkap hna khi buainak a ser hna lai i anmah le mah karlak buainak a ser ahcun an rawk lai i CNA timi amah te um lai i CDF Thantlang CDF amah tein um lai i Thantlang CDF amah tein um lai i Hakha CDF amah tein Zophei, Hualngoram, Zangiaram amah tein um lai an ṭhek dih lai i Chinland Council pa cu a rawk ko lai timi kha an i timmi si. Jesuh cu Jesuh le zultu hna cu Jesuh bia an ngaih chung le an pa Jesuh Jesuh nih a zul Jesuh le zultu nih zeitik hmanh ah Jesuh kha na upa tuk na ngakchia tuk an ti lo. Jesuh nih ka zum maw a timi bia te kha an zul. Jesuh bia an zul chung cu Jesuh le zultu hna an vaivuan lo. Satan nih a hlen kho hna lo. Zei bantuk minung le ral hmanh nih a zeikdah an do kho hna lo, a hleng kho hna lo. Asinain Jesuh bia an ngei lo i Jesuh nih ka zum ko a timi hna bia an ngei lo bak in cun zultu hna kha zultu 12 kha an ṭhek dih. An ṭhek dih tiah zeidah a chuak? Satan rianṭuannak an karlak ah a chuak cang. Zeidah chim ka van duh? Chinland Council ralkap hna zong hi CDF nan si ah CC, CNA nan si ah Chinland Council ralkap karlak zeidah buainak a um kho zeitindah buainak a chuak kho lai timi Rakhan AA, ZRA, CB pawl nan tim timi hi thei o. CB bia hna nan zum ahcun anmah bantuk ah dohnak ah nan tla ve lai. CDF hruaitu zong kan lungfim taktak a hau. Kan lungfim taktak a hau. 21 in kum thong 2023 in fek tein Chinland Council an ra dir bantuk in atu zong dir ko u. Lungrual te Hakha kah ding si le kap te ko u. Kanmah nih kan kal ah anmah nih an kal ah timi um hlah seh. Unau nan si, pahnih nan si lo, pakhat nan si. Council pakhat tangah rianṭuan nan si. Cucaah nangmah e, keimah e timi um hlah seh law. Jesuh zultu hna bantukin nan i ṭhek sual ahcun nan lai ah AA le CB an lut lai i nan tlau dih lai. Nan tlau lonak ding le nan mual a pho lonak ding le Chin mipi kan buai lonak ding le Chin mipi lungthin a vaivuan lonak ding ahcun kan ralkap hna lungrual tein an um i unau pakhat nan sinak nan langhtermi kha Chin mipi nih kan duh cemmi si. Mah bantuk lungrualnak nan ngei lo ah Hakha zong nan lak khawh lai i teinak nan hmu lai. Chim ka van duhmi cu Sanghar nih ar zeiti ah dah ka seh te lai timi a baw bantuk in inn neitu pa nih sang ar cu a ṭha tein a khum lo i inn zan ah innka hren lo a hren khum lo ahcun sanghar nih thli tiah bawh a rat hnu ah seh ko. Cu ve bantuk in kan Chinland Council kan buai khawhnak ding ah sanghar bantuk in kan ral hna nih a kan baw peng i kan seh kanmah le kanmah kan seh khawhnak ding le kanmah kanmah kan rawk kan rawk khawhnak ding ah dawh rian an ṭuan peng cu. Cu hlan i rian nan ṭuanṭi bantuk te kha rak kan ṭuanṭi piak ung law rak kal ko u. Keimah he bai nge timi lungthin ngei hlah u. Kan ralkap nan buai ahcun mipi kan buai dih lai. Mipi kan buai ahcun kan ralkap a rawk. Mipi tel lo dothlennak kal kho lo. Mi kan ralkap nan buai ahcun mipi kan buai lai. Mipi kan buai ahcun kan ralkap dothlennak a dih. Kum li chung nan dothlennak na kan nan ralkap hawi nunnak a liam cangmi nan ralkap hawi pumchio a um cangmi hna kan inn le kan lo a rawk cangmi kan mipi nunnak a liammi kha kan ralkap hna nan rawk i kan mipi hna kan rawk ahcun kum li chung kan dothlennak kha sullam ngei lo ah a cang lai. Thin kan thin a phang taktak aw mipi tu lio ah bia tete a chuakmi kan thin phang tuk. Zei si poah ah hmunkhat te ah CC ralkap cu rian rak kan ṭuan piak ung law lungsau i zuam u law Pathian nih a zei paoh hi a ṭhat bik i khua an khan piak ko hna lai timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi si. Thantlang kong he pehtlai in Thantlang ah tucun SSC ralhrang 20 thazaang rak chammi kong he pehtlai in ka van chim chih duhmi ka si. Okay, si ahcun mihrut nih mifim bia chim ti khi a lo i ka bia sau tuk sual lai. Pakhat van pe chap ka duhmi cu a dang ka van kal hlan ah CB Federal Democracy timmi le Chinland Council Federal Democracy timmi ai dang. CB Federal Democracy timi cu Rakhan hmang i Chinram uk number one, number two Falam Falam peng CB control area khi Federal Democracy kan hmuh caah za timi phu nih kanmah nih uk kanmah ram ah kanmah hmunhma uknak kan kalpi ah za timi mah bantuk khi mah bantuk ral an do. Chinland Council Federal Democracy timi cu Chin mipi nih cozah kanmah tein cozah kan ser i Chin mipi nih kanmah tein nuhrin covo kan ngei i Chin mipi kanmah te kan uk lai timi kha Chinland Council nih a timmi cu si. Khakha Chinland Council Federal Democracy timi le dothlennak kalpi mi cu si. CB nih cun AA hmang in Federal Democracy Chinram ah kalpi a kan tim. AA nih a kan uk ahcun Federal Democracy si ti lo. Uco dem uco democracy si cang. Minung democracy si ti lo. Timi kha chim ka van duh e. CB AS puat mi zong he uco hmanh atu lio ahcun a ngeitu a thei cang. Inn ngeitu le ram ngeitu uco nih a theih. Kan i Chin mi cheu kha cu inn ngeitu le ram ngeitu kan i thei lo. Keimah hi pe ram ngeitu ka si hi. Keimah hi te inn ngeitu ka si kan i thei lo. Inn ngeitu le ram ngeitu kan si lo caah dawh kan kan si kan i thei lo caah dawh Rakhan e hna khi kan ram ah duh paoh in nu hna kan tlaihhremter ko hna cu. Ṭha te khua kan ruah caan ah cu ṭha te khua kan ruah caan ah cu fim a cu cang. Celhtlor ngai ṭung i hrut ngang timi caan a si ti lo. Ok, a si ahcun uh, nizan i nizan tini hrawng i a linsa ngaimi cu zeidah a si ti ahcun Matupi lei ah Mizoram in cauk an rak phurmi CC ralkap nih an tlaih timi ngakchia cacawn dingmi CC ralkap nih an tlaihpiak hna timi kha fianternak ka van tuah lai. Mah thawngpang kha ca ṭialtu Chinnet le Falam media dang pawl an si. Cun ZRA media pawl. Thawngpang dik lo si kha kha mu. CB cathar le logo an rak phurmi si. Cathar le logo an rak phurmi kha Chinland Council ralkap nih lampi an tlaih hna i chekhlatnak tuah an duh. E an sin an chia chung. ACB nih CC chiatnak chim duh ah khan ngakchia zeitluk nan sul ti ahcun ngakchia zei a thei lomi hna dawh an cauk ca an cauk kan phur piak mi hna kan tlaih piak tiin bia chim cu. Ngakchia sual an pu cang hna. A si lo. CC, CB, CB le ICNCC logo le charter kha CC nih an tlaih hna i an check piakmi hna a si timi kha tuzaan mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Li an chim Chinnet pa zong na ṭial ko kha Chinnet zong na ṭial ko kha. Mah kawn pe tlan Chinnet nih tete na nge rak ka pia te. Ka cu ka tete cu CDM Mindat Brigade 2 nih official te mipi sinah thawngthanhnak an tuah. Ka ka tete cu si. Nang cu tete na ngei lo. E ka tete cu Mah an tlaihmi hna kha CB le ICC, ICNCC ta a simi kha CB lei nih ngakchia cauk kan phurmi a kan tlaihpiak CC ralkap nih ti online chung li an phuanmi le an chimmi si timi kha tuzaan mipi sinah fianter ka van duhmi a si. Okay, mah kong sama vial siseh law CNFA nih AA an tha timi pa kha tete ka van langhter cang lai. Tete ngei lo in ke cu bia ka chim ngam lo i a ruang cu bia ka chimmi a hnu ah an ka hal ṭhan tiah tete ka ngei lo cu ka mualphonak si lai tiah ka phan caah khan ka chim ngam lo i tete ka ngeimi lawng ka chim. Chinland Council nih AA an tha lo ka rak ti bantuk in an tha lo nak a ruang cu AA ralkap he a i ṭimi pa nih mipi sinah kan chimmi ka si. Kawl holh a chim i ka van zoh tawn hna lai maw chikkhat video. Let's see video, right? Ka chim tik rak ngai mu ṭha tein. A ihnak si kho ka khin. မောဖောက်တဲ့အချိန်မှာ ဒီကနေ သွားပြီး သတင်းပို့တော့ ဆေးဆရာ လာပြီးတော့မှ ဆေးသွင်းပေးတယ်။ အဲ့မှာ အဲ့ဒီမနက် ကျွန်တော်တို့ 9 နာရီလောက်မှာ ဆုံးသွားတယ်။ Okay. A va fiang ngai ko kha aw kha nan thei man maw? Atu nai a chimmi pa kha Victoria Camp i Chinland Council nih an tlaimi pa sac ralhrang ralkap si. Amah le AA ralkap a thimi pa kha a thi hlan ah a rak i ṭimi an si Victoria camp ah. Victoria camp i thonginn khi voi tam tuk ka kal i kan meeting ka hmuh. An innnak zong video langnak zong kha ka thei dih. Ka chim zong ka chim lo. Le chim ka van duhmi cu CB lei nih cun CC nih nan thah an ti. AA ralkap nak kan thah piak ti CB lei nih cathanh an chuah. An chuahmi kong he pehtlai in keimah nih ka van fianter duhmi cu tunai ah kha thongtla pa nih a chim ko kha. AA ralkap a thimi pa kha zeitindah a thi ti ahcun ka he number one ah ka zawn kha a piami kha ka zawn hin ai ihnak si a ti. A pong ah a i ṭimi an si. A itmi si i zan ah ka tak a fak, ka dam lo a ti i CCMA pawl kan va au piak hna i an ra i si an chunh. Si an chunh hnu ah zinglei nazi panga song tuar i ti. A thi, a nunnak a liam timi kha ka thongtlang pa thongtla pa AA ralkap sinah AA ralkap pa a thi lio i a mit i a hmutu le AA ralkap thi pa thi a thi lai ah bom a halnak kong le si an chun hnu ah zinglei ah a thi kong kha ṭha te amah nih fiang te a chim. CB lei cun CC ralkap nih an hrem i an tha ting khan online kip ah li in ca an ṭial i an langhter statement an chuah. Nain tette ṭha taktak cu a pong ah itmi pa thongtla a si ve mi nih khan ṭha tein thil sining a langhter. Amah tein a dam lo i si an chun ko nain zinglei nazi panga ah a kan thih tak, Kawlram nazi panga ah a kan thih tak timi kha amah nih ṭha tein mipi sinah a chim. Mipi a fiang cang lai tiin ka ruah. CB pawl zong nih ka bia nan ngaih ahcun nan ningzak hna dak maw ka thei lo. Lihchim zong he a zatawk um. Pa pakhat ka si ve ti ṭung. Chinland Council he na ṭan nang ka ti, ka ṭan khe ko. Zei ruangah a policy kalpi me dik. Chinland Council ka ṭan ruangah CB nih li thil nan tuah tiin nan tuah lomi le a dik lomi zeitik hmanh ah thong ka than bal lo. Thong ka than bal lo. CB le cu video in siseh, news in siseh, catial in siseh, biachim in siseh, YouTube in siseh, page in siseh. Chinland Council mipi nih a chiatnak a hmu khawhnak ding ah lilong te nan phuan. Nan chimmi pawl khi mipi nih na zum i keimah sinah ka hal ṭhan ṭung. Ka van zoh tikah ṭha tein keimah nih ka hlathlainak ka van tuah i review ka van tuah ṭhan tikah cun nan ṭial ka lilong te a si hawi. Chinram cu a bi tuk. A bi tuk. Ka ka ṭhut hmun in thong ka hlat kho ti. A bi tuk. Chinram ko ko ah cu CB media nih cun The Chinland Information mipi na kan hleng kho la lo. I zuam lei hmanh lo na kan hleng kho lo. Video zong nan dudu nan edit zei bantuk dah nan hman timi zong kan theih. Nan video hman zong AI artificial intelligence timi editor nan hmang i CC chianak mer BBC News na nan chimter. BBC News an chimmi pawl khi BBC News ah va zoh hmanh pakhat ma um la lo. Mah te hna nan edit thiam ve mi ka khuaruah cun nan har pa nan thiam pa ve ko. Technology lei nan ra za pa ve tinak si. Lihchimnak ah cu zei nan ra thiam ve ko tinak si. CB kan fuat hna ca si lo kan ral hna ca si lo. Chin mipi do nan hlen tuk hna le an lungthin nan vaivuan tuk hna cu. Kala Victoria camp kum lio ah ralkap pawl he bia kan chawn i capo he biatak he zeidah chuak dawn li khamau ti pawl khi kan hman tawn bak li khamau ti bak khi ti kan duh hna. Li chimtu hi tlangval zong nan si lo. Na pi pasal ngei cangmi tete nan si hna. Ka khuaruah khi nan har. Zei ruang dah hohmanh nih the Chinland information ka dir kan tu tiang an ka tong lo. Debate ka sawm mi hna nih zei ruang dah debate an ka ngam lo. Tatte ka ngei i thil dik ka chim ngam. Thil dik ka chim ca si. An nih lei cu voikhat an ṭial i a thaizing ah review tuah ding an ngei ti lo. Anmah le mah khi an phisin ṭhan pei. Tuchun ah YouTube ah siseh page ah siseh an ṭialmi kha. Tahchun ah Michael Van nih cucu a ṭial. A dik lo ka an ti si le. Khin ka ka chim duhnak si lo cu ti anmah le mah khi i phe le review an tuah ṭhan pei. Chinland Council khi cozah a tlinnak pakhat kan chim hna lai maw? Mipi rak hngal thei ti ka duhnak cu. Chinland Council nih a sawsawh in video a chuah la lo i a sawsawh in statement le cathanh a chuah lo. A her bak cang ka zawn cu den an hau cang. Ka zawn cu mipi sinah fianter a her a her bak an ti mi lo. Chinland Council in statement le cathanh an chuah. CB cu hin tia thil u hnar ui ui hrik kan ti ko la ui hrik tia thongpa zong khi kaupi an ṭial. Mah kaupi an ṭialmi kan van hlat tikah a li lawng te a si fawn. Chim ka van duhmi cu Chin mipi zong nih CB media hei ti ZRA media pawl nih an chimmi pawl hi thil ding sin selaw ṭha tein nan hlat ta hnu lawng zum maw timi kha chim ka van duh. Artificial timi cu Kawlram ah cun an hmang tuk lo. India zong khi tluk in an hmang lo. Ramdang le ram thumnak lei deuh khin an hmang. Artificial video hmang i ka video tete hna na e te an langhter cu net a ṭha hna ma kan van zoh tu hna la maw zanzang ka tarmi kha. Mah te hna kha okay net ṭha dawh si ko. CNF Chin National Army CN he died. Mah te hna van zoh ko hmanh u. Mah zong he zahan zan kema ka van lang lak ah he mah zong he CB lei nih nan, nan edit mi lan edit mi si. Mah zong he AI artificial intelligence ti mi hman mi si le video ka van play la maw. Died from injuries inflicted by the Chin National Front CNF Chin National Army CNA 2024. On August 1st, CNF CNA's news media found him. Mah khi keimah ka si keimah hna kha li in ka chim ter cang cu. The Chinland Information na li a chim i bang yang ka ti cu AA pa thi kong ah khan. Keimah hna ka langter chi cu zo ko. Mah he AI timi artificial intelligence timi editor an hmang i an langter mi te si khi. News media found him alive and well at the Chinland Information Center. Arakan Army AA is not an enemy of Chin, but a true friend of the ethnic revolution. Kha ka zawn te an bia chimnak kha bantuk hna lo. Mira holh a chimmi kha Rakhan A ralkap cu Chin enemy uh, enemy ral an si lo. Chin ral an si lo, ral an si lo. Chin mi he hawikom ṭha dothlennak ah hawikom ṭha taktak a si i dothlennak ṭha tein Chinram a kalpi mi an si tiin khan Mirang pa ha chim ter cu mah chimtu pa khi BBC News ah thong BBC News an ti ko la UK zong nih an hman i US zong nih an hman American pi zong nih an hman mi khi BBC News timi khan nan thei ko la mah khi azai ka ti la artificial intelligence AI timi hmang in edit an tuah mi si video khi mah video chungah khi an khum i a kam te khan chia i mah pa khi a duh an duh pawm bia chimter kho si AI timi cu nan duh lo nan zum lo sile what is the meaning of artificial intelligence timi kha AI timi kha YouTube ah si lo le Google ah van zoh la explanation definition um ko lai ṭha piak kha ko hna lai e ka le kha fek long te sia dihlak i maw keimah tiang ka liang ka chimter cang The Chinland Information Center ang ti The Chinland Information Center ka si lo The Chinland Information ka si ka cu center zong ka si lo Khakha CB le zong nih ra thei o. Zei bantuk editor le zei bantuk va hmang hman u law na ka hleng The Chinland Information ka um chung cu mipi nan hleng kho hna lo i nang ka hleng kho la lo timi zong kha chim si ka duh. Zei si poah ah khan CB le zong hmailei cu rak i ralring cang u. Nanmah nanmah khan nan mual nan phau. Cun a hlei i kan upa Michael Van zong kha atu lio online chawn min chia ngai cang ka theih. Malaysia lam kan vuak la, kan kawl la, inn ah kan kal hnu la ti hna nai ti cang rua. Chim duhmi cu thawngpang dik chim ding tampi am ko. CB le nan holh lo, CB media nan holh lo cu The Chinland Information pa. I keep silent. I keep silent. Dai tein ka, ka um i ka holh lo. Nanmah lei nih mipi sinah nan hlen hna tikah mipi nih thawngpang dik sin si lo an ka hal cang. An ka hal cang ahcun nan li chim cu langhter lo awk ṭha ti lo. Thil dik si ko ahcun mah zong te thil dik si ko ka ti ko hna ka cu. A dik lomi ka cu a dik lo. ti hau cu a dik lo ning kan ram ah cu dik lo na thil dik lo ning mi hlan uknak kalpi ca do kan duh lo i mah mah te nuhrin covo federal democracy hmu kan duh caah dothlennak kan kalpi nun kan thap cu online chung i lang lam zong kan fuam nemam lo cu nai ka chim duhmi cu Kan mipi nan hlenmi hna le nan tuahtomi hna hi nanmah nanmah thluachuah nan phi si. Ṭha lo. Chiakhat cheukhat te cun nan min cu a lar ko lai. Li thil cu a sau a rau lo. Tim ka chim ka van duh i. The Chinland Information zong hin ka dirnak sau lo. Thazing kip Meithla ni hra ah hin kum khat a tling lai. Thazing kip Meithla ni hra ah hin The Chinland Information kum khat ka dirnak si lai. Atu tiang follower 26 thong 20 le thong ruk leng a um. Chim ka van duhmi cu li ka chim lo i biadik ka chim. Biadik a fuam nih nang ka doh. Biadik a ṭanmi nih The Chinland Information ti nang ka support i nang ka dirkam. Chinland Council ka ṭan tuk caah ka chimmi si lo mah hi. Cheukhat nih cun Chinland Council na kan ṭan tuk ee ti te hna na kan ṭan tuk kan lawm a ka timi te hna nan um Chinland Council kan ṭan hna caah si lo thil dik ka ṭan caah le thil dik mipi nih thei hna seh ti ka duh caah biadik ka phuanmi tu si. Khakha mipi nih nang ka theithiam piak lai zong kan nawl hna. Um. Cucaah zei si paoh ah tutiang kan dothlennak hi Pakhat van pe chip ka duhmi cu Min Aung Hlaing in kan tei ngaingai cang. Chinram chungah atu tlangcung hriamtlai dothlennak he pehtlai in a cak cem tiin ka hmuhmi cu ka cu lih ka chim lo. Chinram chung dothlennak kalpimi hi kan si. Chaklei van tuak hmanh u. Mah zawn te ka tlangpar ka van chim chila mipi zeitluk dah nan ṭhawn. Chin mipi zeitluk dah kan lung a rual in kan ṭhawn timi tlangpar van langhter chih ka duh. Rakhan, Korin, Kachin, hmun dangdang tlangcung hriamtlai pawl khi atu ah Kachin ram ah khin myo pazia dah tang pathum hrawng tang. Rakhan ram ah myo pahnih hrawng tang. A dangdang ah myo tete tam tang tam ngai tang rih. Chaklei Chin ram hi van tuak hmanh u. Pakhat te lawng tang cu. Ha tha Hakha lak ah cu Thantlang ca dimi si. Falam khi cu a Tidim khi cu zeipi ah a cak lo SAC ralhrang thazang khi. CB nih khi tlawmpal ah nam an i tim cang i an nam ahcun an zam ti lai tiah ka ruah. Meithal tlawmpal van puah hrawng ahcun ka ruahnak ah. Le chim duhmi cu tlangcung hriamtlai nih hmundang kah operation an tuah ve ko. Tlangcung hriamtlai hna nih an doh khawhnak cu an ni lei cu Anmah tein bank, bank hna an cin ti. Bank hna in sipuazi an tuah. Hmun dang ka dang sipuazi tuahnak in dothlennak an kalpi. An sipuazi tuahmi ko ka, ka, ka san lo. Mipi nih chaw le vai an nih cu backup an tuah hna lo i hriamnam an cawkpiak hna lo. Anmah tein ralkap anmah tein ralkap an dir i anmah tein chaw le va an kawl. Le kan nih Chinram ah cun si ve lo. Mipi nih tangka nan khawl i nan, nan thaw i kan ralkap hna hriamnam nan cawkpiak hna. Tuak man aw hmun dang ka dang khua le sakhan an lakmi va tuak law Chinram chung sakhan kan lakmi va tuak hmanh u. Chinram chungah chaklei Chinram ah sakhan pakhat Hakha pi lawng dawh, myo pakhat pi lawng dawh, capital pakhat pi lawng dawh tang hi. Hakha lak cu Thantlang ca di ka ti kha. Myo pakhat lawng dah tang hi. Zeitluk in dah mipi Chin mipi nan ṭhawn i kan lung aa rual timi a lang. Zeitluk dah Chinmi chungah hin mifim le cathiam le ralram ral kong ah siseh aa zei ka ti la technology le in siseh a dangdang in tangka le in siseh Chinmi Chinmi zeitluk dah nan rum zeitluk dah nan fim nan thiam timi atu tutan Min Aung Hlaing nih aana a lakmi ah hin Chin mipi kan si khawhnak hi a lang. Zeihmanh kan si lo a ti ngam ding kan si lo Chin mipi hi mi sawsawh kan si lo. Kan ralkap hi vialte van tuak hmanh u kan ralkap lawng si lo cu kan ralzam vialte zeitluk dah nan bawm hna. Kan ralkap lawng nan bawm hna lo cu. Ralzam ral a zam lomi Chinram ah ummi nan chung le nan zohkhan pa hna nan ralkap hna hriamnam nan cawkpiak pa hna nan bawm rih hna cu. Cu lawng si loin Chinram leng ah ralzammi nan bawm rih hna cu. Ka chim duhmi cu Chinmi hi kan lung a rual tuk. Chinmi kan lung a rual lo, a rual lo kan ti. A rual tuk. Kan ralkap hna kan lakah pakhat nih lungrual lonak le Pengtlang le pengtlang i theihthiam lonak cu a phung si, vawlei ah um ding si kha cu. Khoika hmanh ah a ponghman kho lo thil timi cu zakhat ah 20% cu a rawk peng thil timi cu. Zeitluk mirum zo million billionaire an sia millionaire an sia zakhat an timi 80 te lawng an phan 20% cu a loss peng. Cu ve bantuk ah tutan kan dohthlennak ah hin Chinmi chungah Kan i tim ning thil a tling men la lo. Nain keimah ka hmuh ni ahcun Chin mipi hin kan lung aa rual i kan ṭhawng taktak ka ti. A hlei Laimi kan ṭhawng taktak. Zophei, CDF, Thantlang CDF, Hakha CDF, CNA, Hualngo ram, Zangi ram, CC chungtel vialte nan zohkhan khawh hna ning le hriamnam an cawkmi anmah te an kawlmi tangka fangkhat te aa tel maw? No. Mipi nih dawh hin tluk i Hriamnam ṭhaṭha nan cawkpiak khawh hna cu i uang ding nan si nan mah nan mah. Hin tluk in ma Chin nu hin ka ṭhawng, hin tluk in ma Chin pa hin ka ṭhawng. Mi sawsawh ka si lo hin teh. Hin tluk ka ṭhawn kaa hngal ko ahcun ka Chinram hin keimah hrimhrim nih, kanmah chungkhar hrimhrim nih kan Chinram hin kan sersiam a hau. Kan Thantlang pi, kan Hakha pi, hmundang kaa dang hin kanmah Chin, kanmah chungkhar, kanmah pengtlang hrimhrim nih Kan sersiam hrimhrim kan sersiam kho timi lungthin nan ngei chinchin ding si. Zeihmanh kan si lo ti hlah u. Chin mipi nan ṭhawng tuk. Kum li chung kan dothlennak ah tlangcung hriamtlai dang cu bank te hna an zuar. Sipuayi tuahnak lam ṭha tuk an i cu. Tangka hmuhnak ding si ahcun zeikip an tuah, phunkip an tuah. Rakhan e te pawl hna khi bank zuar in dawh hriamnam an cawk ko cu. Ka chim duhmi cu Chinmi cu CNA nih mah khi tuah seh law nan thah ding hna lai. CDM nih tuah hna seh nan thah ding hna lai. Ka chim duhmi cu nan ralkap hna thil ṭhalo in hriamnam cawk le thil ṭhalo in raltuknak ral dothlennak kalpinak in cun a thiangmi tein kalpi hna seh nan ti i nan ngeihchun chaw le va nan thawi dawh kum li chung tiang hi vialte kan lak dih cu atu Hakha lawng a biapi mi a tang cang. Hakha ten cun nan teima hau. Hakha ka ruang Hakha CDF sin lawng tangka thawng ka ti lo. CNA sin zong thaw ko, CDF Thantlang sin zong thaw ko. Hakha CDF lawng nan ka Hakha CDF lawng nan kap la lo. Sisi ralkap dihlak an bawm ko la. Kha si. Le Chin mi hi kan kan ne mi sawsawh kan si lo i kan nem tuai lo. Miphun dang nih do do ngam ding le ni saw ngam ding kan si lo timi hi kan ruah a herh. Chinland Council ralkap zeiruang dah Rakhan A nih duh paoh in a ti ngam lo. Tlangcung hriamtlai dihlak nih zeiruang dah an ti ngam lo Chinland Council ralkap. An lung a rual, an mipi thil an ti kho. An ram hi biatak tein an dawt. Chinmi chungah hin mifim le cathiam, mirum tampi an um timi hi an theih. Zeitluk in kan doh hna zongah an mipi an lungdong la lo i, an ralkap hna an lungdong la lo i, a kan do ṭhan ṭhiamṭhiam lai timi an theih caah dawh tlangcung hriamtlai dang le hmun dangdang kaa dang nih a kan ti ngam lonak si cu. Khakha kan fian a hau. Cucaah Chinmi mi sawsawh nan si lo i, Mifim zong nan tor. Holkip nan thiam. Miphun dang nih an thiam lomi Chin mipi nih kan thiam dih cang. Miphun, miphun dang nih an phan kho lomi ram Chinmi dihlak kan phan dih cang. Vawlei kili ah Chinmi kan um dih cang. Khuafa siseh, khuangan siseh, a rummi khua siseh, a sifakmi khua siseh, khoika dah Chinmi kan um lonak um atu ah. Israel a minthang bakmi Chinmi kan um. Korean, Malaysia, Singapore, Canada, lai Australia, US, ti Denmark, Norway, hmun dangdang Chin mipi kan um lonak um ah tu ah ṭha tein va tuak hmanh um lo. Miphun dang tampi nih an phan kho lo nak ram kan phan i miphun dang nih an thiam lomi holh dawh kan thiam cu. Cucaah mi duh Hmailei ah ka chim cu hlan zong ka chim cang. Kan ram hi van ṭha sehlaw, teinak hin van hmu selaw, Chinram sersiam in kan a tha la lo. Ramdang mino tampi mifim cathiam engineer, technology lei siseh a dangdang i an ra tlung lai. Mirum tampi pi nih kha keimah nih Thantlang ka sersiam lai an ti lai. Mirum tampi pi nih kha keimah nih hin cu ka tuah lai. A cu an a cu te lai. Kan rian cu atu nang le kei kan rian, Chin mipi kan rian cu Myo Aung Hlaing tei si. Rakhan e zong nan thinphang hlah u. A ram si lo. Nan thei dim a ram si lo. CB kong zong buai hlah u. Myo Aung Hlaing tei kha si. Myo Aung Hlaing kan tei khawhnak ding cu hriamnam a herh. Ralkap thazaang kan herh. Na thil na thil ti khawhnak kha cu hlan na tuahmi kha pehzul in ra tuah law na lung ra dong hlah seh. Chin nu na sinak le Chin pa na sinak le Lai sal Lai nu Lai nu sal ṭha Lai pasal ṭha na sinak kha a dong tiang dothlennak ah na fimthiamnak, na rumnak, na chawva, na thiamnak dihlak Zeikatila pehzul in ra pe law ra hmang na ram le na miphun caah. Na ram nangmah na sersiam lo ahcun ahohmanh nih an sersiam piak lai lo. US, Canada, a dangdang India nih Chinram a kan sersiam piak lai lo. Kanmah tein kan sersiam hau. Cucaah lung na lung dong hlah. Chinland Council pi ra dirkam ko, ra support ko timi kha caan ah a chim ka van duh chimmi a si. Okay, ka bia sau sual lai. Tuzan kan ruah khom cima seh law thazan tu ah thawngpang thar tete um sele ruah kho ṭhan tu kan zuam ṭhan te hna. God bless you all. See you tomorrow night on time, guys. Bye bye.